Nyoe cerita kejadian Abu Hasan, Hasan Basri, bak tawaf, tanpa geusengaja geukalon sidroe ureueng inong bercahaya-cahaya muka geuh nyan dan cukup tari. Faqala, maka berkata ia Abu Hasan, "Wallahi ma ra'aitu qattun nadaratan wa husnan misla hadhihi." Demi Allah, hana pernah lôn kalon kecantikan dan nadarah, kemolekan umpama ini wanita. Wa ma dzaka illa liqillatil hammi wal huzni. Tidak demikian kecuali dia sedikit gundah dan gelisah. Ya, kalon muka ureueng inong nyan bercahaya-cahaya leupah dari. Demi Allah, hantom lôn kalon lagèe nyoe. Nyoe pasti ureueng inong nyang udép paleng bahagia lam donya. Hana pernah gundah, hana pernah susah. Nyan keuh latèe geuh Abu Hasan. Hana ureueng inong nyang leubeh bahagia, nyoe ureueng inong nyang paleng bahagia di donya. Hana gundah, hana geulisah. Meuhan hana lagèe nyan bersinar wajah, hana lagèe nyan tari. Dudoe peugah, "Fasami'tuhu, fasami'athu." Rupa jih geukheun, geukheun ngon lidah geuh, geudeungoe lé ureueng inong nyan. Demi Allah, peugah nyoe hana ureueng inong leubeh tari bak ureueng inong nyoe. Geudeungoe lé ureueng inong jih teukheun nyan. Fasami'athu, maka mendengar ia perempuan, maknanya Abu Hasan. Faqalat lahu, maka berkata ia perempuan baginya, "Wallah inni lawasiqatun bil ahzan, maklumatul fuad bil humum wal asyjan, ma yusyrikuni fiha ahadun." Demi Allah, lôn nyoe manusia nyang paleng gundah, nyang paleng menderita. Hanco até lôn ngon keugundahan. Ma yusyrikuni fiha ahadun. Hana ureueng laén nyang rasakan lagèe lôn rasakan. Sidroe tan na nyang rasakan peunderitaan lagèe lôn rasakan. Musibah nyang lôn rasakan, hana ureueng laén nyang lagèe lôn rasakan. Ha, geupeugah lé ureueng inong nyan. Zubiha zauji, zabiha zauji syatan. Dahaina biha. Ha, geupeugah teuk. Peristiwa jih lakoe lôn geusie keureubeuen. Artinya geusie kaméng, keu aneuk. Keu aneuk geusie kaméng. Wali wildani saghirani, ilôn na dua boh aneuk nyang mantong ubit. Jadi, aneuk dua boh mantong ubit, yah geusie kaméng keu aneuk dua boh mantong ubit. Inonton lé aneuk yah isie kaméng. Ha. Meu'en-meu'en keudroe inan. Wa ala yadi tifli, wa ala yadi tiflun yarda'u. Lôn seumeuntara lam gendongan lôn na aneuk nyang bayi nyang mantong teungoh lôn bi mok, mantong lôn bi susu. Aneuk dua boh mantong ubit-ubit meu'en-meu'en. Iga nyan na aneuk nyang paleng ubit lom teungoh geubi susu mantong lam mom. Ha. Faqumtu li asna'a lahum ta'aman, maka aku bangkit, aku buat bagi mereka itu makanan, geubeudôh geuh nyan jak magun. Ha. Yah aneuk miet geusie kaméng, aneuk meu'en-meu'en geuniréng yah nyang dua boh nyang ubit. Iga nyan na aneuk ubit lam tingkue, geubeudôh geujak magun keudeh, untuk makanan. Watèe nyan peugah, "Idz qala ibnil kabir lis saghir, ala urika kaifa sana'a abi bisyah." Ha, hai. Keu nadeuk awai, dua droe aneuk bunoe. Keu naduen ni, nyang tuha bacut. Padahai, hai. Kalon peugah cara yah sie kaméng bunoe. Keunan ka tu'oh, ini peurunoe adoe cara sie kaméng. Ha, peurunoe adoe cara sie kaméng na ka tu'oh. Fa adja'ahu, maka ipeuéh ju adoe. Wa dzabahahu, isie ju adoe, yah sie kaméng bunoe. Ka ikoh takue adoe jih. Ka isie adoe lé aduen. Adoe itheun ipike jih. Sie nyan biasa mantong. Ka ikoh takue adoe, kalon icok contoh yah sie kaméng. Dudoe teueu adoe ka meuninggai, ka meukeureupeuk-keureupeuk, wa haraba. Iplueng aju. Jih pih hana teujalak meunan. Ka putôh takoh u adoe. Hai beurangkai plueng. Fa akalahu zi'bu. Karena nanggroe watée nyan geuniréng sila uteuen mandum, dudoe kai cok lé serigala jih. Kai teugom lé kawanan serigala aneuk nyang plueng meunoe. Adoe ka maté koh takue, jih kai cok lé serigala. Ka dua boh meuninggai. Fatalabahu abuhu, karena adoe kai plueng, aduen kai plueng, geujak seutôt lé bapak ai. Hana geuteupeue mungken kai pijoh serigala watée nyan. Wa adrakahul atsyu, karena jiôh that ka geujak, sehingga gobnyan meugrah teuh, deuk ngon grah hana ié. Famata, meuninggai bak ka seutôt aneuk. Karena sigohlom meurumpok hana geuwoe, hana geuwoe. Oh pané meurumpok ka lam pruet serigala. Sehingga meuninggai gobnyan bak ka seutôt aneuk. Famata, maka mati. Fawada'tu tifla wa kharajtu anzuru ma fa'ala abuhu. Maka lôn peuduek aneuk i rumoh, aneuk ubeuet bunoe, nyang teungoh geumagun. Ha, geupeuduek aneuk i rumoh. Lheueh nyan geuteubiet gobnyan gak seutôt, oh ka geujak ayah hai, pakon hana geuwoe-woe, peue keunan geurumpok? Peue hana? Hai ka hana geuwoe-woe. Fadabbat tiflu al-barmah 'alan nar. Aneuk bunoe ka keuh ié aju lam apui teungoh magun. Hai aneuk manyak jih ideh lam apui. Saboh teuk. Fa alqa yadahu fiha wa sabbaha 'ala nafsihi. Icok apui nyan dudoe tarek aju ateueh droe. Ngai ruwah watée hai. Sehingga apa? Tutong sehingga ju asoe-asoe, duroh asoe-asoe. Dari kulét, teupluek asoe dari kulét. Keunong apui. Oleh nyan lom, fabalagha dzalika ibnatan li kanat inda zaujiha. Oleh nyan rupa jih na ai saboh nyang ka lheueh peukawen. Hana lé duek sapat ngon gobnyan. Trok beurita keudeh bak ai. Adoe hana meuho lé, yah ka hana meuho lé, malhée boh. Ideh jih sajan lakoe trok beurita, faramat binafsiha. Dudoe ka jigrob, jibunoh diri. Ka jigrob dari rumoh keudeh u yub jih, ka meuninggai jih lom sidroe teuk. Sehingga fawafaqat ajaluha, ka keuh trok ajai. Fa afradani dahru min bainihim. Maka sendirilah aku di dalam masa di antara mereka itu. Akhé jih dudoe nyang tinggai seubatang kara. Hana meusidroe na saboh na geuh lé. Aneuk barokon na peuet boh, man peuet boh keujadian habéh mandum, lakoe geuh pih hana lé, sidroe jatoe geutinggai, sidroe ureueng inong. Hana soe lé, hana lé suami nyang meulindungi, hana lé aneuk boh até geuh nyang ka gadôh. Cibayangkan sidroe mak, lagée nyan keujadian. Ka keuh bah lôn sidroe lôn nyang geuceurita bak Abu Hasan. Ya, lheueh nyan geutanyong lé Abu Hasan, faqala laha, "Wa kaifa sabruki ala dzalika?" Boh ka deb nan keujadian, kiban cara gata tasaba? Ék tasaba sehingga gata nampak jih manusia nyang cukup bahagia, wajah-wajah bahagia, jih keujadian tapi teutap bahagia. Wajah bersinar-sinar. Meunyoe geutanyoe pane na ka lagée hi hana meugeulutoh laju. Ka ya? Hai nyoe geutanyoe susah sabe-sabe, kon hi-hi teugura. Ci kalon ureueng nyang idrop-drop KPK. Roh bunoe ya, dari geutamong phon tari keudeh mantong na budak. Hana budak mantong geuteubiet inan 20 thon hi tuha. Pakon menderita that udeb, geupike keu ukeue jih, oh, dah hana lé, hana lé. Langsong mubah hi teuh. Meunan lah ureueng susah-susah. Pakon gadôh tari, susah sabe-sabe. Sabe-sabe susah. Udeb sabe-sabe lam susah saja-saja. Jadi, tanyong lé Hasan Basri, "Pakriban gata tasaba?" Nah, faqalat, "Ma min ahadin mayyaza sabra wal jaz'a illa wajada bainahuma manhajan mutafawitan." Tidak daripada seseorang yang bisa membedakan kesabaran dan keterkejutan, kecuali mendapati di antara keduanya jalan yang berbeda. Nah, yang inti jih pun bukan. Yang membedakan hanya antara sabar dengan tidak sabar. Hana geuhnyan meungeuluh, hana geupeurmasalah, tapi geucok jalan sabar, geuhadapi atra nyan deungon seunyum, geuteurimong keunyataan atra nyan, seuhingga nyan kheueh nyang meubuat geuhnyan lagée nyan udeb bahagia. Boh adak hana geusaba that, ka han udeb lé, di ureuëng ka maté. Geutaklik that udeb geulom. Peue keumbali lom? Sabar mantong. Nyang jeulaih mandum woe u akhirat. Mah ideh ladôm woe ngon roh meusi, buet adoe woe nyan. Roh ngon koh takue woe u akhirat. Ladôm ateueh peuratah deungon taéh keu woe u akhirat. Adoe pajoh tadi galak, ya ujong buet woe u akhirat mandum-mandum. Oh, nyang geutanyoe nyang seunang-seunang that inoe hana keunong teupeu masalah. Ujong kon woe u akhirat sih. Cuman cara woe sagai beda-beda. Teurimong mantong keunyataan. Siat that ka tateupeue ata nyan. Maka hinan butuh keuteugaran. Tapi meunyoe tapeumasalah, bermasalah. Tameungeuluh, tambah bermasalah. Nyang ujong buet kon keuluar dari masalah. Arti jih geutanyoe hana jalan keluar. Beda. Jalan keluarnya sabar, solusinya sabar. Hana sabar, nyan kon jalan keluar, keluar jalan. Jadi ya ka rhot lam lueng, di ka keluar jalan, ka lam lueng. Nah, nyang jalan keluar sabar, artinya berada di atas jalan yang benar.